Jo. Jo. School atovar lo. Langtha. Paribartan lo. Dei, paribartan lo dei, Karbi Anglong. Langtha. Jo, lahenlo jo. Lahenlo jo. Jo. Jo hapit jo. Jo. To nangli putha la. La ke Duarbagori constituency along lo. Richard Tokbi homosti lo. Lasi nelitum theklonglo, nangtum Duarbagori arat tame lang-un. Development, development ni ta lahenlo. Nelitum non along along APHLC atum non lapu dambomlo, non Dikrumukh LP School nelitum dampo, hadak lam dampo, koson school ma mo nangtum thek-ik nangpo. Lasi nelitum APHLC team pen langponbomlo, lasi neli lamthe kontol kardom. Acha, nangli men chethan-ik ma lo ho? Oh, Babu Ronghang. Oh, nangli dak ke dak la Mamon Ronghang rong asor lo kaji? Kali, Mamon Bey asor. Oh, Mamon Bey asor di. Ne nangli ladak ke kedo ke ardi dingpiklo ma nangli? 10-12 bosor dak soselo. Nangli dak do he. Ante laso abi arong ke nanglitum dak kachibuchi ke ha nangliphu nangliphi adin pen ma lo? Laso adin pen lo. School laso ateng. School laso ateng ma lo? Ateng ma lo. Ante laso school komantu malom si kangpu ne lo ho? Laso kangpu nang kita ke laso nang ani kita ke ko hala rong asa. Nang tam. Laso kangpu van. Oh, oh, oh. Ani na ani. Lang ma. Ante nanglitum alom a-osomar atum ke bihek thek amu ma dong konat tong kaporhi lo ne lo? Jahat halo. Rong abang ke ave, mane padun longledetlo di? Rong abang ke to, non atli ma pata rong abang ke. Ibu ta rong abang ta le mane kitu ta kitu. Oh. Non ta school osomar do ta ke mo-etlo. Mo-etlo di? Ante laso kapangramso ke kadokave ta nanglitum ke theklong ke di? Oh, thek. La kepangramso ke ardi ding-ik-olo ma lo ho? Ardi ding-olo, na ya, tala. Nangli matha te ningkan ko-an bak dopo ni? Ningkan 50 dopo. Ningkan bak dopo di. Ante la Richard Tokbi ke non MAC kehai ke phurun hini lo mati di. Lasi alangli kehai cheng ke, ke ADF pen haidet pen aphi alangli dak nangchihumri ma lo? Humri re. Humri re pin lang di? Humri re. Ke non aphi dak alangli nanghumri ma? Humri re. Humri re pin lang di? Ala chairman atum mesen ta. Chairman atum mesen nanghumri di. Oh, oh. Chori lo den de ho, langsung. Babu Ronghang alang. Kadokave Duarbagori arat aphan kepaklang ne pulo lake party alam ave, athema lake det khei longri kachingthur nang alam. Ladak ke APHLC BJP pu alam ave. Adim amale lang halake, halake hanan ketun adim ahem lo. Teo aphi ta nanglitum theklongpo ke jo. Pu amatsi ingramso lo, amastor ta vangvelo. A-student ta morui sa alangtum ke punjin punjin si ha kaprek kaprek bang hem si padodun nangkok asonsi mandet. Amek ko avedet, Kohora PS under lo. Lasi chitherak nangji, alangli education EM kithi ke, alangli tan ongte arpu pen ta chi-omik. Kopi pulo pute nelitum pini pachobai kali, nelitum APHLC team pen ladak Duarbagori CC committee hoi pen nelitum dak nanghumrilo. High school ahem tong kangtui ma, ma hala bap kekhai tong kangtui ma. Lake nelitum pachorai alam kalilo, ladak ke klardak pen nelitum la video camera sok marilo kami, lasi lason MAC pute alangli arpu pen kecho ta aron dolo. Lasi nelitum kipu kangtu abang ke lalo, alangli la quality education pu alam abang ke kaningje abang ke alangli angho pen pabar bidet ta melo pusi nelitum APHLC Duarbagori a-team pen kejongdun kangtu. Athema lason thakthak a-school jongsi kebi ra ti pute, ba kelangledet ti pute, Karbi Anglong along ketoklang ahin ke mo mo ta paprang keke. Alanglitum thanda ke poisa kekrot tap abang ke alanglitum do, sitame pini Karbi Anglong keduk kelak a-osomar atum kepacharli amo kapachingthur ponji aphan abang ke alanglitum amang ta heman me, angho pensi ningje chot, alamsi ningje chot, sitame aning arlo pen kematha, ba alanglitum apu tarlok pen kematha alam ne alanglitum kaningje nang. Alanglitum jongsi la-an a-knowledge kedo pute, laso school ason ke pin tumi tumi dik chot kalilo. Ningkan 15 ne dolo pusi pulo dak amastor ta ave, lapen ke student ta ave. Ante Karbi Anglong along ko-an lone primary teacher appointment dolo. Kopi apotsi pini arni ladak inut bak teacher ta nangtoi kekchele. Alangli lake Duarbagori arat aphan kepan. Lasi Duar Bagori arat aphan ta neli kachiningri kangtung abang ke lalo, lason thakthak EM pute ilitum kechopahai do, ba rat atum kepahai atum ta lake chitherak nangji. Lasi mo mo tame lason education EM, ba lason MAC, lason arat chari asong atum aphan abang ke, ilitum abang ke rong kevang tame tan ong te kechak chede nangji pusi neli ahin pen jongku. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat matha pame nangji, kali li pute mo kevang kelang abang ke, ladak Bamon Bey school asonsi mo ke, thoda thoi jo school anta manlang pusi nelitum APHLC pen jongku. Nelitum a school kelang dam pensi, non nangchichiruilo, jo, non nelitum abang ke tuak, nanglitum nanglang non, habit ajong se. Tan ong te, mane chiti, ingtha, lapen ke tan ong te chiti, na, bong thui sitame, ilitum ke, school kevang apor abang ke helo vinglo, sitame ladak school he. Alo ilitum, achar pen kelang sitame phere thume sek an. Lasi, ilitum kematha nangji Karbi Anglong arat atum, mate Duar Bagori arat atum abang sitame. La abang ke, ilitum jongjong APHLC pensi klemchot nangji pu kali. Lake, Karbi Anglong arat atum, kethe keding, CEM, EM, MP, MLA atum anta chitherak nangji. Lasi, nelitum kachiningri abang ke, nanglitum kodak pen laso school pen, laso school aphan, non amat nanglitum master nangketoiji aphan, lapen laso school aphan non amat osomar sitame kepacharliji aphan, nanglitum avar sai tha pusi, nelitum Duar Bagori APHLC ahin pen chiningri. Kardom. Adehek to napulo. Sosi rong asor tovar chepan pe de la. Pan pachoi ra ningkan ningkan kepare pulo ke pan thekpo. Nelitum aningkan vang achupan he. Pini pan pe de lo bahari aram lo. Ke pu he panpo. Pan pachoi ra sar ta ave thang ta ave. Osomar ke nahok bom lo. Nelitum ke pan da de kelo ningkan ningkan ma ke. Isi alam abang labang ke party pu alam avelo. BJP aphan kedin kasosa pu alam avelo. APHLC anong chepathiji pu aphan a publicity stunt avelo. Neli Bangalore he Bangalore lo lake. Athema lake isi akhei chingthurji pulote armu ke-ongre pen dong chingthurji kali. Akenangsot abang ke lake education henlo. Lake athema kevangji, o, kimi atum jongsi kacharli anat katikuk dokok pulote, labangso akhei amuluk dopik sitame amuluk donak si mandetpo. Ron kedamji aphan abang ke asepahi dopiklo. Sitame arisim ave pute chonghoipo. Aron remdamdetpo. Lapuson thaksi neli Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan lapen Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan alang aphan kachiningri lapu henlo. Okol nam parivarton jot kali, ahokpet parivarton ta nangji. Okol nam pis chot kali, ahokpet ningkan samdun nangji. Lapen ke ahokpet parivarton a development chot kali, development dovek nangji. Lasi pini soson lapuson ketheklong abang lake ning dukpik alam lo, athema dak along ningkan throksi nerkep a-osomar anta longle an tunsi chihung ronglo pusi mo pamu Ronghang asang neliphan nangthanlo. Labang ning duk alam lo. Lasi parivarton alam ningje chot kechokchelo. Ahokpet parivarton diklem aphan nanglitum bor-itha. Anut Doctor Tuliram Ronghang, alangli doctorate degree kachodengdun sitame alangli a-value dopo pusi neli puji. Kardom.